Esta sí que estaba bastante retirada. Por algo que no se veía como tal. Ham, where do you think you're going? We need to get back right away. Pero aquí tengo como la marca. Ah, bueno. Ham, where do you think you're going? We need to get back right away. Es que lo marca como si no, pero aquí está. Pero está como fuera del área como tal. No sé si lo diga por eso. Así que... It's further than I thought. Quite the intrepid explorer, our little thief. Maybe we frightened the turtle back inside his shell. Ahora hay que seguir. Parte superior. Por aquí creo que no tenemos nada cerca. Bueno, aquí tenemos incluso puntos nuevos como tal. Por esa parte. Pero nosotros vamos a ir hacia esta parte. Ya que sí, está bastante retirado de lo que se pensaba. Pensé que iba a ir como directo, pero en sí se alejó de la zona principal. Ya que está por esta área. Ahora. Incluso aquí sí podemos pasar de una vez. Ya que estamos. Ahora. It must be nearby. Using elemental sight, you can even detect magic. Follow the flow of magic to find the book. Bien. Estamos más cerca. Las marcas. Ahora. O sea, aquí va a seguir. Se ven muy poco. Hay que vigilar constantemente, ya que viene por aquí como la fragancia o el estilo, no sé. La marca. Seguimos. Seguimos. Cuidado, ese sí no me lo esperaba. Incluso hay otro. Ah, no, ya no. Es que si no los quitamos. Bueno, ahí se llevó uno de más. Ya está. Ahora sí podemos continuar. Sigue por esa parte al parecer. Bueno, se pasó un poquito. Ahora sí por aquí. Sigue. Como si fuera por la parte superior, ¿no? Siguen por aquí. Ahora. The thief lives inside ruins? Mondstadt people do have some strange quirks. Please do not jump to such a preposterous conclusion about the living habits of Mondstadt's residents. This seems far more likely to be the work of some none too friendly troublemakers. Los Glicurs, la Orden del Abismo. It's like you can read my mind.
This is more likely to be the Abyss Order's doing. They do seem to have a way of slipping in and out of places like ghosts, after all. Also, there's an elemental seal at the entrance. It looks like the result of an Abyss mage's magic. A seal? How are we gonna break it? Is this gonna turn into another huge ordeal? Not to worry. If you think a little magic can keep me out, think again. Why is that? Come on. Whoa! So this is what Lisa's like when she's hard at work. Bien, una vez que ya han retirado lo que es el sello, vamos a continuar en la fortaleza de los magos del abismo. Esto sí lo podemos hacer bien, creo. Sin más. It's so much bigger in here than Paimon thought. Bien. Do we really have to go all the way inside? If you borrow a book, you have to return it. There will be no exceptions. Hay que mantenernos por esas partes. Esta parte. Aquí hay cofres incluso. Esto sí que no se nos olvide por ninguna parte. Estos no estoy muy seguro. A veces da un poquito. Así que, bueno, ya lo mucho poco. Ahí está. Ahora. A ver si nos podemos seguir elevando. Ya que esto no se ve tan fácil por esta parte. Bueno, no se ve tan claro que digamos, así que... Digamos. Ahora... Vamos a utilizar esta parte. No sé si puedo interactuar como tal. Esta parte. Aquí ya no perdemos nada, creo. Una papa. Otro cofre. Bien, bien. Ahí está. Continuamos. Como tal. Y ahora que esta es la parte principal ya. Hay que poner. Ahora. Estamos aquí. Sí, vamos a tener que cambiar. Ah, bueno, ni tanto. Si acaso complementamos incluso. Ahí está. Y ya no se nos olvida, creo que nada más aparte de eso. Ya lo tenemos libre. Nada más. A ver si continuamos. Por esta parte. Nada por aquí. Todavía siguen aquí los slimes de agua. Hay bastantes. Cuidado.
Come a little closer. Ahí está. Hay que rodear. Ahora. Ya nos podemos llevar esto. Las papas. Aquí hay más como un de ese, creo. Así que si acaso estos. Nada más. Y estos, que no se nos olvide eso. O incluso partes donde están lo de las rocas. Para evitar dejar un cofre por ahí suelto. Así que vamos a activar. Ahora, cuidado. Incluso podríamos cambiar aquí algunos. Más rápido. También varía por lo mismo de que no tengo a Lisa como tal tan alta. As a good night should. Ahí está, Let's spark decir. things up a little. Ahora hemos completado el desafío. Último. Hey, look! It's an abyss mage! Lisa was spot on! Cuidado. Ese se mantiene. Cuidado. Ah, ¿en serio? Estaba aquí ya de paso. I'm a bit Cuidado. rusty. Podemos cambiar. No escape! Ahora. Ahí está. How did you find this place? It's so well hidden! I have no interest in finding out where you little rascals hide yourselves away, but I do want my book back. Tell me, how is it that you have the time to conceal your stronghold and apply a magic seal, but not to sign out a library book in the proper manner? You have no respect whatsoever for other people's work. You just want the book? I was unaware that anyone in Mondstadt was concerned with unearthing the secret hidden inside this book. Who are you? The librarian, although I believe that should be quite clear already. Return the book. This is an ultimatum. Since you insist on concealing your identity, I have all the less reason to give you that book. After all, it contains the secret. Huh? What are you doing? Such concentrated elemental power! Please don't! Qué fuerte. Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line. Ni siquiera lo dejaste terminar de hablar. This is why I call it troublesome work. We'll just need to find the book ourselves. It should be around here somewhere. Bien, ahora tenemos que encontrar los libros escondidos. Esto me parece que va a seguir, ¿no? Bien, aquí tenemos incluso cofres. It's the Pale Princess and the Six Pygmies! Paimon remembers that name!
Is this the one you were looking for? That's the one. It's a good thing it isn't damaged. Otherwise... Otherwise what? Are you telling me you have even more crazy punishments up your sleeve? I would have probably have needed to dish out a little taste of one of my potions in that case. Then again, as I said, it isn't from the restricted section, which is the only reason I would let the average citizen borrow it in the first place. And it doesn't appear to have any abnormal elemental properties, save for the markings I put on it. Yeah, it seems like just an average storybook. ¿Por qué querría la Orden del Abismo? As far as my duties as a librarian go, my troublesome work is finished. Since this book has piqued your interest, why don't I let you borrow it? ¿Cuánto tengo que devolverlo? ¿O cuándo? ¿O lo peor? There's no time limit for you. I will register you as custodian rather than borrower. This is an exclusive privilege reserved for trusted citizens only. Exclusive privilege? Why does Paimon feel this is just your sneaky way of offloading your troublesome work onto someone else? Excuse me, are you in some way dissatisfied with my work? No, para nada. Good. You're amenable to reason then. I do wish I could keep you by my side as my personal assistant. My work here is done. I'm going back. Don't forget to register at the library when you have a spare moment. Bien, entonces ya tenemos eso. Lo del libro. Y nada más tendríamos que hablar con Lisa. Así creo que ya no nos dejamos nada más por aquí. Así que sin más, nos salimos. Y ya estamos afuera. Nada más sería cosa como de registrarnos en la biblioteca y cosas así. Para no hacer enfadar a Lisa. Así que sin más, utilizamos el teletransporte. Hasta este punto. Y ahora volvemos por la parte inferior. Y ya estamos aquí. Bien, ahora volvemos hacia esta parte. You've returned. The paperwork is done. You are now the custodian of this book. Thank you, Miss Lisa. But Paimon thinks we're forgetting something. La guía del viaje de Teyva. Look, over there on the shelf. Isn't that the Teyvat travel guide? And look how many copies there are. The Teyvat Travel Guide is a serial publication. It is not part of the library's formal collection. Oh. Take one. Consider it your compensation for being Lisa's little helper today. With you by my side, my troublesome work was a little less dull than usual. The Teyvat travel guide was just bait to get us to do a day's work. I hadn't anticipated that a few routine returns inquiries would take us out of the city, let alone down into some underground ruins. As compensation for dragging you into all this bother, take these souvenirs. Wow! Lisa went and bought us some special souvenirs. In fact, they were intended for our next outing. But, never mind. We can discuss next time's activity when the time comes. I hope you are looking forward to it. Bien, y con eso creo que hemos concluido. Y nada más con nuestro libro del viaje de Teyva. Y con esto ya hemos completado lo que es el capítulo. Listo, y ya tenemos el siguiente. Incluso aquí tenemos las formas para seguir incrementando nuestro nivel. Así que, sin más, yo creo que sería todo por el día de hoy. Así que, incluso tenemos cosas por aquí. Esto
si nada más es de paso. Pero bueno, creo que sería todo por el día de hoy. Así que sin más que decir, hasta luego. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard